sang tagsa-tagsa. Hidlaw-Sadya, ikot ko Hidlaw-Sadya, naging ununan ka. Hidlaw-Sadya, napadayon sa gihapon. Hidlaw-Sadya News, celebrating life the way it is. Hidlaw-Sadya mga utod kag mga kabyanan, ini amo ang 4th episode sang sining programa Hidlaw-Sadya. Sa aton masupog nga mga tumalanaw, maayong adlaw sa inyo nga tanan. Akon ginabiabi ang akon mga kauturan, ang akon nga mga kabyanan diri sa Negros Occidental, particularmente sa Bacolod City kag sa Iloilo, sanday Gazo Andarsa family, Emeline Morcillo, Lourdes Morcillo, Margie Gaso, ng Vilma Visitacion family, Dr. Ramon Alisan, Pangga Ko, Ibanez family, Frederick and Jesse John Endrina, the Endrina family, there is Bacolod City, Maria Ana May, Joan Seperiano, Prince Domdom, Pastor Isaias Alisan, Henry Grisha, Babel Laureano, Edwin Ladja, kag ang akong suod nga abyan, Clifford Nolido. Salamat sa inyong makugi nga paglantaw sa sining nga programa Hidlaw-Sadya, gani sa aton nga pag-preview sa atong mga balita. Yari ang atong mga balita. HINUN-ANUN. Nga bitula kon pattern sang daan nga templo ni Solomon ang lawas ng tao? Ano gid bala ang kaundan sang pagkabitula sang lawas ng tao? Ano ang dapat himuon sang tao para makapahamuot sa Dios? Pasiklat sa kultura. Ano ang minsay sang kanta ni Ralph Anton Londres Ramos, isa kay ligaynon nga kompositor nga dapat suportahon sang aton mga kasimanwa? Tiun na ay han nga higugmaon naton ang aton kaugalingon nga musika. Panugda-on, a man of God, on his last of the series message taken from Psalm chapter 91. This inspiring message will surely help us ponder how God is so gracious with His people because of His saving grace. Labaw sa ikasarang, isa ka alagad sang Ginoo kag senior citizen. Paano niya nalampuasan ang mga kabudlayan sa tunga sang pag-lockdown sang tanan nga ara sa ila sunset years? Labaw bala sa ikasarang niya ang pag-provide sang iya kaugalingon nga kinahanglanon? Uswag sadya, isa ka praktikal nga opsyon ang ginatan-ay sa isa ka authorized distributor sang sini nga bag-o nga inobasyon sa teknolohiya nga makabulig pa menos gastos sang adlaw-adlaw nga mga lulutuon. Nita na inyo masaksihan diri lamang sa Hidlaw-Sadya TV, Celebrating life the way it is. Alright, salamat sa sadtong previewer. Gani sa siniti nion ang aton nga sabat sa pamangkot. Amo ini ang bitula upon pattern sa daan nga templo ni Solomon. Amo ang lawas naton, ang lawas ng mga tao. Gani makita naton ang kaundan sini kung paano mahamuot kag mapahamuot naton ng Dios sa aton mga tagsa kakabuhi paagi sa paglantaw sang aton nga sang HINUN-ANUN.
Ang bitula o kon pattern. Ang Dios wala nagapuyo sa mga butang nga wala sing kabuhi, apang ginagamit niya ini sa isa ka katuyuan. Ang Dios nagpuyo upod sa mga tao nga may pagtuo. Ang building ug lugar nga amo ang ginatawag nga simbahan, indi templo sang Dios. Ang lawas sang tawo amo ang templo sang Dios. Ang tao nahimo sa dagway sang Dios, siya may lawas, kalag kag espiritu. Ang kalag kag espiritu sa isa ka suludlan amo ang lawas. Kung ang isa ka tawo naangot ang iya espiritu sa espiritu sang Dios, halimbawa kung nabato niya si Yeshua or Jesus, ang espiritu ni Yahuwah o kung Dios, magapanghikot kag magapuyo sa lawas sang tawo. Ang espiritu nagapuyo sa puluyan nga amo ang lawas. Ang lawas amo ang templo sang Dios. Kag kung ang balaan nga espiritu nagapuyo sa lawas, ang tao mahimo nga isa ka simbahan, ang lawas ni Kristo. Sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 nagasiling, nahibaluan mo bala nga ang imo lawas templo sang balaan nga espiritu nga yara sa imo, nga imo na angkon gikan sa Dios, kag hindi ikaw ang imo kaugalingon? Ginpamangkot ni Pablo ang mga taga-Korinto, 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Wala ka bala nakabalo nga ikaw templo sang Dios kag ang espiritu gapuyo sa imo? Kung ikaw nagatatap sang building o kung lugar nga ginatawag na simbahan, kag wala nagaatipan sing matuod nga templo sang Dios, nga amo ang lawas, ang imo nga ginabuhat isa kalabing mataas nga level sang pagkasalimpapaw. Unaha anay ang pagatipan sang imo nga lawas antes magatipan sang isa ka building o kung lugar nga wala ginapuy-an sang Dios pero ginagamit para sa iya katuyuan. Ang lawas ng tao amo ang puluyan sang Dios, kag kinahanglan naton atipanon ang aton mga lawas nga ginatawag mga templo sang Dios. Ang pagatipan nagapabalo nga ang aton mga lawas kinahanglan limpyo suno sa ginasiling, ang pagkaputli ikaduha sa pagkabalaan. Siguraduho naton nga mapunggan sang lawas ang mga butang nga nagapaguba, nagapadagta kag nagapakasala, angay sa mga away, mga pagpatay, imoralidad, pagpanglahi, pagbaligya sang dungog, pagpakigilawas kag sa tanan nga mga kalautan. Si Pablo nagsiling, kung ang isa ka tao nagaguba sang templo sang Dios, siya pagalaglagon sang Dios. Kag ang templo sang Dios balaan, kag inang templo kamo. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Pamangkuta ang imo nga kaugalingon kung nga ang imo lawas wala sing may nareserba nga bahin. Ginbuhat kita sa dagway sang Dios, kag ang Dios wala sang ginreserba nga piyesa, kag wala sing iban pa nga Dios. Siya kag siya lamang wala na sing iban pa. Ang tanan nga mga kalautan nga mga butang gindala sang kaaway agod makapanubo sa Dios. Sa paglaglag sa iya mga tinuga nga amo ang templo, ang lawas ng tao. Naibaloan niya nga ang paglaglag sang simbahan nga amo ang lawas, nagalaglag kag nagakuha sa Dios gikan sa kalibutan. Subong man ang kaaway nagapakig-away agod iya gub-on ang mga tumuloo, ang pinili nga katawan sang Israel kag ang pungsod sa mga tumuloo ni Ginoong Kristo. Tungod kay nakahibalo siya nga sa pagguba sa mga gamot sang isa ka kahoy, ang bug-os nga kahoy mapatay. Magpangamuyo para sa pungsod sang Israel, tungod kay ang aton nga mga lawas, templo kag siya nagapuyo diri sa aton. Dayawon kag simbahon siya bisan diin. Ang Dios siya ra sa imo gani simbaha kag dayawas siya sa tanan nga tion. Ikaw ang simbahan, bisan diin ka pa, bisan ano nga oras, siya yara sa imo agud lamang makipag-angot ikaw sa iya. Ang Diyos yara sa imo nga kaugalingon. Ikaw ang makasugilanon sa iya. Amo ini ang ginkabangdanan nga si Jesus ginansang sa krus, agud kita may personal nga relasyon sa Dios. Wala sing isa nga manugpatunga kundi si Jesus nga imo alagyan pakadto sa Dios. Apang kinahanglan nga magkadto ikaw sa balaan nga pagtipon, agud makakuha ikaw sang espirituhanon nga pagkaon nga ginhata gikan sa pinili nga tao sang Dios. Aluminum, government license na nga canister. I-compare natin sa daan nga mga canister, wala na sila license. Legal na yan, aton nga aluminum LPG canister. Aluminum, government license na nga canister. I-compare natin sa daan nga mga canister, wala na sila license. Legal na yan, aton nga aluminum LPG canister. Hidlaw-Sadya! Mga utod, sa siniginion, nagapasalamat kita sa adlaw sang Ginoo sa aton live streaming. Mangin ang blessing ang kahaponanon.
Pagkasugdan nato na atong pag hinun-anon upod sa lemon juice kag sa mais. Wow. Si Sergio atong papangamuyon. Dear Heavenly Father in heaven, this moment, oh God, thank you for this opportunity that given us. That we have a time to gather together in one purpose, to glorify your name. Oh Lord, thank you so much for hearing our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Nangin kaupod na akon sang nagbigay ng tuig sa Hidlaw-Sadya TV. At the same time, makita naton nga makugi siya sa iyang ministry. Iyang handom nga mapaalinton niya ang tip sa ikaayong lawas. Siya gali, by the way, doktor sa humanities. At the same time, nutritional therapist. Kasi Pastor Walter Bong Hermosura, isa ka associate pastor sa Live Jesus Higher Ministries. May ngapon sa mga kauturan da subong. Sa ligat to, pwede pa may edit ang amon nga yuhom kag mga kadlaw. Iniya subong nga live ni subong maga-discuss. Ipay ko for me personally. Nga met ang ngapon nga utod si Sergio. Yes. Guide down mga minini Pastor Alex. Sa pag hinun-anon, kung tulukon ta makadiscuss kita sa nanari-sari. Yes. Nanari-sari nga topic. Though nag-imprint sa ako, when we departed from the last session sa Niligan, we talk about some pattern. Oh. Amo na nga itong propose the pattern. Correct. Kung nangin issue, I believe Pastor Alex, hindi naman mention, no? Oh, Ang sabi, the hope. okay. I heard about sa mga feedbacks about mga patterns. So they are talking. Kag sa kung ka sa YouTube, now and then may mabatian nagid nga it's about the things katabo sa aton. It is written. Pag siling mo it is written, which nga naka-pattern. Oh. The objectivity of the word. Yes. Matter of fact, while preparing this, pila ka panit sa mais, kag yung lemon juice nga nabutang sa yelo, pasalamatan gid sang dako ang aton amay sa langit nga nagpatigayon patubo Yahweh. Yes. kay according sa aton nga tiayon nga mong nagtanom sina. Oh, thank you. Giduli, ha? It has never been that a certain stalk of corn nga may duwa ka Heads. heads. So, Oh, So- Cubs, kili Cubs. I mean, Cubs na siya. Cubs na tawag ko. Cubs. Cubs, alright. oh, Cubs. So, I think ang makapatag si ni Pastor Bong, si Sergio, ang bayan sa mais. Oh, okay. So, napasubo mo si Sergio. So, yung hapon din sa ato mga viewers sa buong hapon, no? Very Si live. Pastor Bong, Very live. during the time nga na-lockdown kita, dito kita sa ato ng mga kwarto. Regarding sa aton sa buong topic about sa mais, ina siya may relation since he created from nothing to something. So that's why nga hindi ta matingala nga may duha siya ka cubs. Cubs. Isa ka seed. Tapos sometimes galabot pa na ka pinakabinog kung sakto ang nutrients. Experience kami na sa mga 3, 4 kung ang imo nga pag-sit up insakto, masidakan sa adlaw, tapos sakto ang tubig. Kag bisan paano magbunga gina siya. So ang nakita nato na source siya sang carbohydrates, no? Kag substitute siya sang sang rice, amo ni sila ang mga whole grains na tawag nato ng whole grains to sustain basic foods sa mga Pilipino. Like Mindanao, they are using corn, source of carbohydrates, and it is biblical. Sila sang wheat, whole grains, not specify trigo. So those are follow the word of God, din represent sa trigo. Trigo. Pero atong nagtubo nga gin ng mga hilamon nga amo ang grass nga we cannot identify kung bago lang nagtubo. So gaupod siya sa wheat and tears. So makilala mo lang siya pag abot sa bunga nga mais gid sa gali. Makilala mo siya nga trigo gid siya kay nagbunga sa sang trigo. Pero makilala mo sang hilamon kay nagbunga sa sang hilamon. Pero sang gamay specific, carabao grass. ang Carabao grass, we can identify ang Carabao grass siya by family magtubo na sila ya, hindi na naman. Disagree ka agad si Kwan. Si Sergio.
Tungod Pero niya, sometimes, ang Carabao grass, nagkakamang man siya. kuya, agree ko sa ginapangambal ni Mr. Joe. Nakam-mention ka, Tresos. Ang Carabao grass, hindi siya ginimo. Why mo, isa tanas, he's out of the frame. Gintanong niya lang, gintanong. Gintanong nilang, Pero ang katubong ginawa. ang ginugid. I believe, Ario, buwan na isa itong topic. Dahil nasulod sa ulo ko. Nasulod sa ulo ko. That, mais, mayari ka mais. May Carabao grass tayo ng bandads. Sa Dres Palibot ni Pastor Alex, makita mo din na narisari, matanom, Yes. kapayas. May balunggay ka din eh. Yes. Balunggay, Yes. may lubi, may kastanyas. May orchard siya. All of this, kung tulokon mo, are wonder trees yung ginatawag. May rambutan. May rambutan pa. May pine man siya. May lime. Sa tubang, may lime, may... May lemon. Kastanyas. Oh, thinking about all these things, ara sa National Geographic, maski sa Google, maski lang sa Balunggay, for these things, pero na-farma na. It's already processed. While we, already sa Pilipinas o Subo, ay having provide sa Ginoo ang raw, ang duta. Way maligin tanong guro ni Pastor Alex, guro iba ni ito, prime na ni Kuro nila, nung buo mo, ang na ang term mo. Ang term sa atin is, siling sang may bisita kami yan, yung foreigner, ang bala siya, in the Philippines, you just throw away the seeds and the seeds will grow. Yeah. No, amot na blessed. Talking naman sa tinatawag na pattern, I believe akong significance natin sa pattern sa Ginoo na kung ano mong nasubuan kay Pastor Alex. Tandugon na rin isa sa pinakasubo that we are all had been manipulated from the grassroots sa atong pangabuhi. Halin sa culture, pakadto sa atong economic. Ang pinakasakit, i-share ko na yung share ko man sa Tabernacle. Okay. Sa tanan ng manipulation sa media and all those things, ang pinakasakit, religiously. When we are being manipulated, Religiously. religiously, It points to our spirit. to the subject, observation, ang binisa. Which ang pattern, Mm. since we are now living Oh, Holy Spirit. of the Holy Spirit. But the truth of the matter, na sumbungay kita, we are enjoying ang ato niya pag of the night. Yeah. Pero amo na ning gusto tayo pa hiwatig. Kabalatin, tanimin, terap, subong. Enough of the manipulation. Enough. Numbot ko na sa nga. Kung mag-stick ta, pattern, ara na tanan eh. Look inside the scriptures. Ara ng pattern. So nagigad mo nang prepare ta. Unfortunately, we were not able to handle the issue na yes, ang aton nga lawas is the temple of the Holy Spirit. And because of that, we are, as a people of God, we are also bound to, obey what the commandment says. So the Torah or the Old Testament law prescribes in order for us to become healthy. Correct. And in the event that we, because human as we are, but I don't say that I'm permitting it to anybody else who is currently watching with us now. Because I know that what the Lord Jesus Christ wanted for the people is to be holy. Okay. As He said, "Be ye holy, for my Father in heaven is holy." And that simply explains that our body is the temple of the Holy Spirit. For as long as we believe, for as long as we maintain the holiness in our bodies, we don't toxify it by whatever those are. Nakakabalo na si Sergio ko na naman na. Ang katahom sinadriya, ang the entire setup gili sa aton nga body is actually hindi na siya replica because this is the original. Where actually those temple and campament Is the replica. were actually the replica of what is the real temple. Agree. Tama. Agree. Dugang. Agree. So, amo na nga
ang templo sang Ginoo ginhambal niya nga aton lawas. Don't you know that your body is the temple of the Holy Ghost? Ako sabihin para sa dira ritual kag ang bisan Ginoo nga mag-destroy or i-contaminate niya sa mga unhealthy. Hindi lang kay sa food. But to those nga gina-occupy sa aton nga mind, for example, ang Fake news. ang fake news. What about if your mind is being occupied with doctrines? What can you say about that, Pastor Bong? This guy has said it's not crazy to believe we're descended from Martians. But he says believing we came from Adam and Eve is not using our heads. But there's scientific evidence to support what the Bible says about human origins. You see, genetic studies have shown there's a very small difference in the DNA of any two people, only 0.1%. If humanity were hundreds of thousands of years old, we'd expect there to be huge differences between people groups, but there's not. This confirms the starting population of only 2 people described in the Bible. There's no evidence we descended from imaginary Martians, but once again, the evidence does confirm God's word. Alright. Before kita magpadayon, Pastor Bong, sa akon ni pamangkot nga kung ang isa katawa ang iyaya pang napunuan siya sang doctrines, before si Pastor Bong makasabat sa sina pamangkot, aton pamatian ang mensahe sang pagsalig nga ginapabutyag ni Ralph Anton Londres Ramos sa sining iya nga original nga komposisyon. Kag mabatian naton ina paagi sa sining aton nga pagalantawon sa pasiplat sa kultura. Hini nga kanta para gid inisimo Lord. Ang amon Dios, amon manluluwas, amon manumuga, para gid ini sa imo. Lord, kinasaligan ka, gugma ko sa imo talupang. Yari lang ako nga nagatuo, sa tinion kag sa palaabuton, sa kasanagman o sa kadulong. Yari ka Lord sa tagipusoon. Akong nalagaran Diyos na mong salandigan, ikaw ang labing mataas sa tanan. Anumang pagpilaw ang atong madamtan, magsalig lang ako sa imo palangga takang. Labaw pa sa tantan, kabuhi ko sa imo nagbago. Ikaw lang Lord ang kinahanglan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish, but have an everlasting life. Dapat magsalig kita sa iyo. Akong alagaran Diyos na mong salandigan, ikaw ang labing mataas sa tanan. Anumang pagtilaw ang atong madamtan, magsalig lang ako sa imo
palangga takan. Labaw pa sa tanan, kabuhi ko sa imong nagbago. Ikaw, gid Lord, ang kinahanglan. Kabuhi nagbago, ikaw lang Lord ang kinahanglan. Thank you, Lord. God bless inyong tanan. Meet one of our postgraduate study degrees musicians and now the Director of Marketing for Kingdom Life Christian University. Having been able to finish his bachelor's degree in supplemental studies in education, STI Was Negros University, and after searching in for units in master's degree in theology, majoring church administration at Songkyul University and Theological Seminary, a Korean institute in Iloilo City, Panay, Philippines, he decided to enroll at Kingdom Life Christian University, USA. And there, after having been able to submit his action research on music entitled Music in Year 9 Classroom, particularly in music theory, critical writings of music, and musicology, he was able to graduate and had gotten his certificate with the university's official seal and the latter's transcript of records. I praise and thank the Lord for the achievements that He allowed me to experience and the possible promotions one could benefit out from studying postgraduate courses. Alexander had 4 semesters, finishing the course, Master in Music Education, majoring music production. He started from Principle of Church Education to Philosophy of Music Education for the first semester, Vocal Pedagogy, Electronic Music Production, Audacious Euphony, and others for the remaining semesters. So what are you waiting for? Enroll, enjoy, and have fun at the Kingdom Life Christian University. Remember, Yeshua says, occupy. I am coming through you. I am ruling by you. What about if your mind is being occupied with doctrines? What can you say about that, Pastor Bong? Sa Acts 9, in the life of Paul, kung tulukunda, siling sa verse 1, he was trying to persecute the way. Kita, we are claiming as Christians, no? But in the past, Yes. we are the cults. Kitang kulto. Correct, right? Because si Paul, at that time, ang Judaism is the supreme religious sect. So, aring botsing alam mo, that time, makambal kayan kay Paul nga si Paul wala sa light. No, he has the light. Why? Because he has the Torah. When you ask about doctrines, kadako nga butang gid. May nasa general katama nga kung hindi tani mausap at masululukan itas ni ingaman. Amo nimo at that time when Paul asked kadto sa high priest, subong do pares na mapalapit ko kay ko letter kay makakanto ko to sa the way kung persecute ng mga tunto to because hindi to thinking whatsoever ang ara siya amo na sa ang sanad. Now along the way kita to lang scripture na siya, and he met a greater light. Wow! He met a greater light pagka boom, meaning if we translate it, the old doctrine ara sa ato that we thought ngayon sa ang light hindi pwede. Ako pagka born again ko, I thought all those things that I could persecute those people, nagambal man sa mga sininga. When you met the greater light, tumbang gili. So meaning, nanagdaw sa Ginoo, hindi pa nigiliya mo ang kamaturan. Because makapamangkot ka na, kung nag-clean ka sa imo na doctrine, naka-mention na tasang toxic doctrines. Nagambal ng Ginoo,
Ang balya. So those that are before me are harlots. And manupatalang. Personally, dako sa akong pamangkot nga si Lord. Botsing anon gali. When we are in a doctrine that still our mind doesn't hold on yung pangalap kapata, then I believe it isn't yet the greater light inambal sang pulong. What do you think if you come to think? What do you think if you come to think? Oh, good. Rhetoric. Rhetoric. If you come to think, the reason why the Lord Jesus Christ was very, very angry when he visited the temple. When he found out that the money changers, siyempre ang, di ba lamb, no? Sergio? Ibutang ko nila, kuhaan sing dugo. Siyempre ang dugo mo na yung ihalad nila dito sa sulod. Te ang karneya. Mga kasudlan, Sergio, din na naibutang. Ang dugo, ginakuha kay iyakan sa breast. Ang unod, Ang unod nga ila mapusdan, ginakuha sa breast, kakaunon ang may pinakatahin, and then ang mga Levites, pwede na nila kaunon. Pero si 2:8 nga hindi nila pagkaunon ang dugo kag ang tambok ang sapay. Okay. Isipay gina sa Leviticus. Leviticus 3:17 o Leviticus. Deuteronomy, haraman na. para sa Deuteronomy. Most likely, no, may mga pangununa na daw ka far-fetched somehow, pero may point, no? May ara ka pangununa nga posible nga itong mga Levites, kaya mga high priests, ginanegosyohan to nila mga unod sa mga napaligya to nila sa Built-in na nga ginatag nga vision. So, gin-explain nila sa story of redemption nga amo gid man ang ginahimo nila. Ang need sa ceremonial law, nahimo na lang sa tradisyon. I don't want to answer the question, but I just want to throw the question even to the viewers. Kundi nagatag sila sa mga halad, kaya ang dugo ginahalad dito sa sunod, pero ang unod, ginakaon. Including ang mga unod, ginasunog man na. Okay. Ang makaon nila, ang mapustan nila, ginakuha sa priest or mga Levites. Alright. Now, may pamangkot ko man eh. When the Lord Jesus Christ visited the temple, the reason of His madness, nagbisita siya, nakita niya, nangakig sa tundo, pero may ginhambal sa niya nga ginahimo ninyo ang balay sa akon amay, den of robbers, and to think the beyond. Ang purpose ng iyang pagkadto diri sa planet Earth is to let His own body becomes a sacrifice. What does it imply? Ang sapat ginapatay mo. Siya karon nag-abot. Sige, okay. Nang paraphrase na, no? Ako na lang patya para mangin sacrifice, final na sacrifice, once and for all, para nga, so hindi na ako mapadalon sa Okay. Ang tulog kong tang life ni Christ, ang kanya nila is not my will, but your will, in obedience. Yes, sir. The point kung tulog kong tagid, pattern si Christ eh. He is the pattern na dapat tagid sundon. That's why kambata nga, be like a mind of Christ. Do prayers da nga, tubuti nga ang atong kabuhi, mga kabuhi ni Christ. And nagasulod subong sa ako nga, if we, kita Christian, and we cannot compare our lives to be like the Bible. Wala eh. Ang mga hambal mo, doctrines, toxic doctrines. Why? Kung wala ka Genesis, may hindi mo makita ang iyong life that is patterned according sa Genesis. Wala kung kita na-transform tayo in the pattern, in the mind of Christ. Anak ko na. Pasabong, gambang na tanong. Kung imo nga sa po niya nasulat ang Bible. Nasulat ang Bible, Okay. nahimo siya nga the story of redemption. Kay after the fall of man, dira nagsugod ang ginatawag nga pagpatay sang sapat. Ang patay ito ang sapat para nga i-rob to kay Adam and Eve ang panit sang sapat. Correct. That is symbolized by Jesus Christ. Ang iyang glory. Ang maya niya magtabong to sang cover up the sin committed. So, simple lang instruction. Thou shall not eat. Design gyapon sa buhay. Thou shall not eat toxic. That's why nga, kung imo sa pod,
Kung wala grasya sa Ginoo, ari kita galamoy sa toxic ng kalibutan, makasasala nga pagginawi. Kay mismo, din ta makadtubi kay this world ginangkon sang yawa nga iya. That's why nga ang pattern nga gisunod na subong gin-construct sang yawa noon nga pattern. Ang mga gintanduan sang katawan sang Dios amo nga gani nga correct the wrong habits of eating. Yes, yes. The wrong habits of drinking. Wrong habits of bisan nga sa pagpamayo ta pagpamisti. So that's why nga may ara kita nga mga rules ilabi na gid sa nagarampan subong mabala na naton nga amo na subong ang Sodom and Gomorrah nga pagginawi. Kay subong wala na gani mga bayot ba? Kung imo lang tawon pero ginabal din Ginoo may pattern siya ang mga lalaki dapat magpamisti sang lalaki gid. Kag ang mga babae kinahanglan magpangginawi sang pangbabae nga pagginawi. So we hope nga the Holy Spirit is the one to reveal us ano ang atong preparation for the future. Nga bisan diin ka maagi sit up tanan. Kadto ka sa in terms of sa aton nga program abi sa agriculture. Gin-alter naman nanotechnology kanamo sa consideration niya sa about sa environmental kung di kita before kita mag-implement sa mga projects kay sa una sa ara sa kalahi damo sa mga requirements nga before ka maka-put up sang amo nang naimo patindok ng project. May mga ismin may sukat-sukat na kung sino dira ang ano imo na siya kwan agud nga Comply. ining gina-implement subong sa environmental nga law ari subong climate change na. Di carbon emission. Kung wala kita ginatugutan yung magamit sa mga kung ano pang mga fuel agud sa pollution sa greenhouse effect. So sa sining punto, this is a result of nga gintugutan sa sang Ginoo nga amo galinay ng gobyerno niya. Now, when we have a relationship with God, the God nga wala sa may makatupo, if that's the kind of God nga aton tinguan dito mga hinuno atong relasyon, and that God made man in His own image, in His own likeness. And the God that could see the past, He had already prepared us. And I believe that this body, hindi niya pwede ang makibot. He prepared us to such things that He had created us for a certain purpose. Knowing God, anong hindi mo ang purpose sa akong life. But I know You had prepared this body na maka-breakthrough. It is not my glory, it is your glory. I believe the things na una that we are talking, doon mabatin, hindi na pagambal mo nga. A kind of holiness. Kay Peter, what you do, Lord, na naman, hindi kaya mo tandong. This would break. Pero wala kaya gambal. Nga ining healthy things nga ito, na ginapreparar para sa aton. Nga hindi siya dapat. Because it takes faith for us to be elevated sa ang state. It takes supernatural things. Ang munang gani, nga dapat ang magpulutong. Because without isang sa isang relasyon, kag level of faith, why niya? Tama. Why na ako, but these things na ginashare niya, Sergio, it is essential for the general public. To know, to take care sa health ng lawas. Because thank you so much. This last the series message before we go deeper sa discussion sa HINUN-ANUN, I just wanna let the viewers ponder upon this. This last of the series message taken from Psalms chapter 91 is definitely an inspiring message to strengthen our spiritual being, especially today as we are facing our soaring problems in life. So here is our Panugda-on sa kortesiya ni Pastor Joshua Jimena. Hallelujah. Hallelujah.
ang naglock. Siyempre, quarantine ka man sa imo balay. Tungod nga nagapalo ka sa protocol, mga pagka-senior citizen, Today comes sermon meditation, His Grace, Equipping Ministry, a ministry designed to train and equip church planters and cross-cultural workers for the end-time harvest. And I'm happy to announce to you that His Grace Equipping Ministry will commence the 20-module intensive training on August 20, 2020 and will end on January 16, 2021. It stay in from Thursday evening until Saturday afternoon. The venue is Purok Bagroy, Barangay Concepcion, Talisay City, Negros Occidental. Enrollment is limited only to 20 people and it's going on now on a first-time, first-served basis. For more information, please call 0933-0469-769 or 0933-0469-768. Today, we are going to end our series on Psalm 91, which is an exciting, faith-building, and spirit piece of poetry. As I said, this psalm is titleless. Kaya ang mga scholars, nagawatak-watak sila as to who is the real author. Some say, si Moises. Ang iba naman niya nagasiling na si David. Today's sermon is entitled God's Blessed Assurances. Kag ini nabasi sa Salmo Kapitulo 91, versikulo 9 hasta sa 16. Some Bible scholars say that Psalm 91 is it's not an absolute universal promise for every believer in every circumstance, because there are some believers who also died of plague or calamity or even have become victims of evil or wickedness of others in spite of these many promises in this chapter. But everyone agrees that this is a general statement of God's protective care and tender loving comfort for His own people, especially in times of dread, danger, and disaster. Verses 9 to 16 focus on those who put their trust in God and making Him their dwelling, at the same time their refuge, meaning God is their source of security, safety, satisfaction, and life. The first blessed assurance here is this, given to those who make the Most High their dwelling. We find that in verses 10 to 13. And it says, in fact, it lists 6 God's blessed promises to those who make the Most High their dwelling and their refuge. And here they are. Number 1, no harm or evil will befall them. We find it in verse 10. Then, no disaster will come near their tent. Still in verse 10. Angels will guard them in all their ways. In verse 11. Angels will lift them up in their hands. Verse 12. They will tread upon lion and cobra. Verse 13. And they will trample the great lion and the serpent. Still in verse 13. No harm or evil will befall you. We find that in verse 10. In fact, in the New Living Translation, it is rendered as, no evil will conquer you. This is a promise of security and safety to those who really dwell in the secret place of the Most High, but not to those who think or imagine they dwell or they appear to dwell in God's presence. Moreover, no disaster will come near your tent, meaning no plague or pestilence or calamity shall get near your dwelling or home, like what happened to the people of Israel in Goshen, because they splattered the blood of the lamb on the doorpost as commanded by God. When the angel of death saw it, he passed over them. Verses 11 and 12 also say, for he will command his angels concerning you. What for? Number 1, to guard you in all your ways. And number 2, to lift you up in their hands,
so that you will not strike your foot against a stone. God himself will give his angels a charge or a strict order, not just a bare order. A charge is a command that must be diligently obeyed or observed. From God, these angels receive their commission, and to him they are responsible and accountable. You know why? Because God alone deserves honor as the angels obey, and praise both from the angels and his children that he lovingly protects and tenderly cares. In Matthew chapter 4 verses 5 to 7 and also in Luke chapter 4 verses 9 to 12, this is the same passage that Satan quoted and twisted in tempting Jesus to voluntarily and even unnecessarily throw himself from the pinnacle of the temple just to show off for the reason that anyway, God is going to protect and preserve him. Satan used God's word to deceive and to tempt Jesus to do his devious and diabolic bidding. Following Satan's suggestion was of course tantamount to obeying Satan, even it would mean the accolade, the applause, and the approval of the world. But Jesus chose not to yield to Satan's temptation, and so should we. Remember, God's word is given to us to teach, to encourage, so that at the end, God will be honored and be glorified. Not anyone, not even ourselves, not even Satan. Finally, in verse 13, God says, "You will tread upon lion and cobra. You will trample the great lion and the serpent." Treading upon or stamping on the lions and cobras gives us a picture of God's protection of his people and their general victory over adversaries that are strong, dangerous, and deadly as the lions and cobra. That means the servants of God, like you and me, who really dwell in his presence, are not victims, but victors. You know why? Because the one who is living inside of them is a victor, and he is greater than he that is in the world. In 1 John 4 verse 4 it says, "Little children, you who are from God and have overcome them, for he who is in you is greater than he that is in the world." And the last line of verse 13 seems to be a clear reference to Satan himself, who is known as the great lion. We find that in 1 Peter chapter 5 verses 8 to 9. And the serpent of old, we find that in Revelation chapter 12 verse 9. And the article the or the speaks of a definite person or individual. Moreover, the Bible says, "He who dwells in the secret of the Most High will trample the great lion and the serpent." The truth is also corroborated by the New Testament verse found in Romans chapter 16 verse 20, which declares, "The God of peace will soon crush Satan right under your feet." Oh, what a blessed victory promised and given to those who dwell in the Most High God and make also the Most High God as their dwelling and their refuge. Secondly, we have God's blessed assurance to those who love the Lord. We find that in verses 14 to 16. And here there are 7 God's personal promises to those people who have set their love on him. To set one's love for God means you make your own personal decision or your choice. That means nobody forces you to do that.
And this is not something that happens by chance, but this is something that happens by choice. And because you have chosen to set your heart on God, he says, I will rescue and deliver you. We find that in verse 14. This is the assurance of his deliverance. And he says, I will protect you. Verse 14, this is the assurance of his defense, because he will be your personal protective equipment. Thus no contamination or any harm can get near you. Moreover, he says, I will answer you. We find in verse 15, this is the assurance of his delight in you. Why delight? Because he delights in you, and so he will turn his shining face towards you, and he will listen with understanding both to your faintest and loudest cry, and he will answer you like his conversational equal. And then, in verse 15 still, he says, I will be with you in trouble. This is the assurance of his dependability. That means you can depend on him at all times, especially in times of trouble. Meaning, hindi ka pag-ibilin sa ere. Kag sa versikulo 15 sa gihapon siling niya, I will honor you. This is the assurance of his distinction. He himself will honor you among the distinguished guests. He will never ever put you to shame. And then he says, I will satisfy you with long life. Verse 16, this is the assurance of his disposition. God is predisposed to let you live until you lose the strong desire to live longer in this world. Because the truth is, when you find delight in him, soon the things of this world grow strangely dim and grim, that you desire more for God and for his glorious presence. And like Paul, you say, to be with Christ is far better. And lastly, he says, I will show you my salvation. This is the assurance of his design. God's design is not only for us to enjoy life here on earth, but also to enjoy eternal life and eternal bliss with him in heaven. This is what the psalmist David meant when he said, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Folks, let us bear in mind that these promised blessings are not for those who do not trust the Lord. These blessings are for those who truly love God, who call upon him, and who find satisfaction in God alone. God here is pictured like a tender, loving mother attending to her sickly child. That's why if you are one who seems to be like a sickly child, take note, God cares for you. God knows and he sees what you are going through today. He knows your struggles. He knows your fears. He knows your concerns. In fact, he invites you to cast all your cares upon him, for he cares for you. 1 Peter 5:7 tells us that. In Jeremiah chapter 29 verse 13, it also says, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. A song recently released by Hillsongs spells it well, and it goes like this. I called, you answered, and you came to my rescue. And I wanna be where you are. And it continues, falling on my knees in worship, giving all I am to seek your face. Lord,
All I am is yours. My whole life I place in your hands. O God of mercy, humbled I bow down in your presence at your throne. In my life, be lifted high. In our world, be lifted high. In our love, be lifted high. I called, you answered, and you came to my rescue. And I wanna be where you are. As we wind up our study on Psalm 91, my prayer for you is that your personal knowledge of who God is will increase, and your personal relationship with Him will be more deepened and strengthened as you claim His wonderful promises for you and for your loved ones. So don't fear, but trust the Lord. Always have an exciting and growing faith in God. Thank you for joining us in our sermon meditation, and have a blessed day and a fruitful week. You enjoy your life with God together with your family. Shalom. Because not everybody has the supernatural faith. Nga mo siling sa Bible, oh, buntog ng isang manog. You can pick up scorpions, di ba? And you will drink poison and you will not die. That's true. But what level of faith do you have? Anong pattern sa imong kabuhi? The obedience to God that is unquestionable and never be delayed. Just like government project, PWH, that government project do not delay. The same thing ang dapat ng obedience sa Ginoo. Shadrach, Meshach, and Abednego. Sulod sa furnace, wala nothing. Why? Because everything is in the power, in the hand of God. We need to consider one of the passages that in the last days, many will deceive many. Yes, correct. They will perform miracles. Trying to manipulate. Yeah. Ang mga siling, they are robbers and thieves. Correct. Robbers and thieves. That's one of the manifestations of to be toxic. Having a holy life, separated or set apart from the world, because you are what you are. And not only that, considering what you eat, you are also having that kind of faith, genuine. So in that sense, you can really manifest the power which God allows His believers to manifest. As He said in His Word, wait until you receive the power from on high. And that precisely was the seal of being a believer. If you're a believer, you can dispense the power in His name. And if you are a believer, you definitely is the representative of which God referred to when He said, I don't want to dwell any longer to the temple which was made by the hands of man. But I would rather dwell in the temple which I myself, my own hand, built, which is referring to the Lord Jesus Christ. Because He was given the special body. Kita, bilang believers, naging beneficiaries sa sining atonement. And because of that, He told His disciples, if I have done this, you can also do this. And much greater things. Greater things. Than this. Pero ako intriga ko nga sa iyang mga pulong may hambal sa iyang ini sila nagasiling nga Lord nagawali man ko gimo man ko milagro. Sino ay ini sila? Sige. Hindi ang They that do iniquities. Sa Ilonggo, hindi ang basta-tagsa nga nagatawag sa akong Ginoo or Lord makasulod sa ginarian sa langit. May if na mo kundi yadtong nagatuman sang akon kabubuton nga yara sa may sa langit. But siningon may kondisyon.
kung nagatawag ka sa Ginoo kinahanglan na may ara ikaw nga tumanon nga kaubuton sa amay. Ang kaubuton sa amay amo ning dapat naton hibaluon. Absolute. Okay. Absolute siya. So ang kaubuton sa amay kundi kunin mo na nga trisapon, his character is in his word. Following God, logo, or how would you follow God? If you would follow God according to the logos, then he would point out the what? The Ten Commandments. But if we say, faith cometh by hearing, and hearing the word, the rema of God. Tama siya ang confusion. Kung aman di nila makadalman, always ginatundo ang the logos. If the Holy Spirit is in us, that what He say, He delivers, then it is the rema of God. But that is now, not the past. Ang iyang ginabot siya like subong. When God says to you right now, kantuwa ang utod mo, mga dugay mo na wagin sa pak. That is the rema, that is the now word that we should submit. Pakatigidya. Pabangkot yan dito ang yang rich ruler. Oo, yung rich ruler. Oo, nga kung ano himuon niya para makasagot sa asang langit. Di pattern gihapon ni nga atong gina-presap subong ang kabubuton sa amay sa langit. Amo man ang gihapon to ang gintuto sa iya. Pero ang point out niya, keep the commandments. Nagmamangkot pagit niya ang ginit lang ni Jesus Christ, the Ten Commandments. Ang gina-focus niya, pero nagsabat ang yung ruler sila nga, naibok ko ni tanan. Tuman ko na ni. Sila ko na tuman ko na, abi, tisting nga, abi. Bigyan mo tanan pagkabutang, yatag sa mga imon. Nagsubo ko siya. Inaway na sa Ten Commandments. di ba? So, which is nga wala yung maintindihan nga ang kabukusan sa Ten Commandments is love. Correct. Agree. So, it is not only nga amo lang to siya, nga do of dira ka lang ng pundo, amo na ang tuman ka na. Pero why gali ka gugma? Amo to hambal mo nga, isugo ka katuan mo. Kasi naging hambal mo lang katuan ito. Maayo to, pasensya. Ang ginambal ni Jesus Christ nga doctrine and tradition, kung wala ni nabasi sa kabubuton sa amay, kag ang kabubuton sa amay nga amo si Kristo mismo, ang pattern siya mo. Christ-like character, paghambal nga kadto. Amo na bla. Correct. So, paghambal, prasik kagina, ibawan mo na ang kadto sa masakit subo. Kag ang hindi nga mga tao, hindi sila magkanto sa ospital, kaya nadlock sila metes, kaya isang paway sila kwarta. Tapos, very simple nga ginabatyag. So, may gahom ang Ginoo nga mag-ayo kung itugyan. Pagkanto ta dito, pamero sa tawagin tuluan, pamunin mo the procedure, amuni. Praise God, nga pag kanto ko dito, sila niya maayo ng akon nga ginabatyag, o ay tapusin ginabatyag. That's the rema. Pero sila na nakabulan. Sa sulod sa tato kabulan nga wala kami communication. Dito sa nagalin sa before ang COVID sa Cebu sa nagalin. Kasi may dito siya na nagalin. So, tisili ko sa iya, hindi lang ko yung magkanto na sa inyo. miss lang. Ay bawal. Bawal. Hindi magkanto na. Ipadala ko lang. Sige tayo kami ito kayo na. This is some distancing So, sa sininga natin ang punto diri nga kinahanglan tagidya ang wisdom sa Ginoo subong. Kay magambal ka nga pulong sa Ginoo ya, wala na limit. Until now, the Holy Spirit is working within us because the Holy Spirit is aton nga. Just a couple of days ago, I was having this realization. There are two powers that contradict with each other. In our social life, the same follows. May ara kinahanglan yung numero kagit. So doon kitang protocol. May ara naman yung relax ka lang, total anyway, you are being provided for. Pero kung both are extremes, may disadvantage na siya. Because if you are lax, you don't want to do anything, kaya siling mo provided ka man, hindi man na mayo. Kung ikaw naman tama naman ka eksido, hindi man mayo.
I would just rather stick to what Sir Joe have said a while ago, na ang wisdom nag-abot, kangay siling mo pa Sir Bong, nga rema. Because that rema is the insight in a particular instance. God provides a solution, so it is somehow the rema on that particular time. Though the law, ang laying na naghahatag sa imo sing giya, well, ara man kay in fact kung anong ari ka sa sining classes sa pagpangabuhi, because you have just you follow the law. Just like you being engineer, di ba, Pastor? You were able to somehow get or achieve this kind of achievement because you follow the principles. And that's the rule sa mathematics. Kung may principles sa mathematics, formula da, okay, whatever. So, kung ako naman sa English kayo, English teacher kayo, kung rules of grammar naman, no? Subject-verb agreement. So, I knew all those because I'm an English teacher. So, kabalo na. However, there are expressions, talking about language, that are consistently or spontaneously evolving from then and even now. For example, ang term colloquial term jowa. Before hindi na jowa eh. So, may mga colloquial terms from every now and then, nag-develop siya. Depending on a particular season, and a particular time, kaya amo nang nangin rema, amo nang need sa sila na time. Mother tongue? Yes, and it becomes mother tongue. Part of the mother tongue na. So, I coming to a point of realization because I'm a musician at the same time, na kung ikaw musician, kailangan kabalo ka sa music theory. You must know how the notation goes, whatever. And at the same time, I'm a composer. Every now and then, the Holy Spirit reveals to me melodies which I have to notate it. So, I'm at the center. Kabalo ko sang rules, and at the same time, kabalo ko sang expression or impression sa imo, o kung inspiration ni natag sa imo, so that whenever you do, when you put that into action, you'll be able to make one beautiful masterpiece. Correct. Okay. Because Kung mag-uling kami, isa-isa katigangan, ang isa ka putos nga uling, pulo, 15 na gani subong. Di isa lang nakatigangan. Di kung 3 times, adi ka katigang, 15 times 3, pila na. Amo na maabutan niya. Di sa aton niya, aluminum LPG canister nga butane, 25 pesos. Wow, salamat sa ayadtong mga paino-ino kag panguna-una upod sa kay Pastor Bong kag kay Sir Joe Agdalapiz. Kag salamat man sa Panugda-on nga ginhatag sa aton ni Pastor Joshua Jimena sang His Grace Equipping Ministry. Gani sa sini naman nga tion aton pagasabton ang pamangkot nga kung nalampuasan bala sang isa ka senior citizen nga walay sa payan sa pag-lockdown natigayon niyang ma-providean ang iya kaugalingon. May ara bala labaw sang iya ikasarang nga sa dinalampuasan niya ang mga kabudlayan sa tunga sa pag-lockdown tungod kay may ginasaligan siya nga among labaw sa tanan. Kag tag-provide sang iya mga kaugalingon nga kinahanglanon. Gani mga kauturan aton nantahon ang labaw sa ikasarang. Ang nag-lockdown, siyempre, quarantine ka man sa imo balay, tungod nga nagapalo ka sa protocol, labi na din sa imo nga pagka-senior citizen, pagdilin ka sa sugod balay mo. Hindi ka makagwa, hindi ka makalagaw. Pero nakita na ko ang... Senior ka na, how?
Hubin pa man. Mga 67 pa lang ang edad ko. Pero nga akong tagipusoon, 25 lang dyan ko. Gahom sang Diyos, natuuhan natin, ang provision sang Diyos aragit. Pag-provide sang kinanglanon mo, money, pagkaon, aragit. Gaabot lang, gamilagro lang. Ginagamit sang bahal nga makaako nga Adonai Yahuwah. Adonai Yahuwah. Oo. Bisan pa ang gobyerno sa paghatag sa imo Oo, sa mga hasta ang gobyerno ginagamit pa sa ni Adonai Yahuwah para sa ako at para man sa iba. example nga grocery nga nabaton Mga nimo. grocery, mga bugas, dilatas, May sardinas. naabaton ka man nga kantidad sa ito nga pag-lockdown. Ate, isang pag-abot na sa social amelioration program, di nakabaton man din kita sa to. Amoy na ang mga blessings man nga ginapatihan ta na nabaton ta halin man sa kay Adonai Yahuwah. Paagi sa kay Adonai Yeshua. Nambalya man sa John 14:6 na I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father except through me. So, ang mga kamaturan na dapat natuntuhan na paagi mo sa kay Adonai Yeshua nga makapadulong kita sa kay Adonai Yahuwah nga amo ang Aba. Isa ka instansya sa imo eksperyensya nga ara ana sa bit sang pagkawala-wala na gid. Dason gulpi lang may ara nga nag-abot. Ano na instansya? Sample. Kadamo lang sa mga butanga sa din tungod nga ara ka na quarantine, ara ka sa sulod ng palay. Sa muslim ka wain ka nagid sang gawin kiti wain na wala na gid. Pero I believe because ang iya nga ginahambal, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be open unto you. Ganun ginhimo So, mo? I pray, nagpangamuyo ko. So, kung saan yung prayer sure, pag nangayo ko sa iya, kag siya man naghatag sa akong sang provide niya sa akong ginapangayo. Money matters. Ara lang gabot sa unexpected. Nagabot ang bata ko, gadala kwarta. Hindi lang mga kwarta, siya gadala sila sa mga bugas, siya gadala man sila sa mga pagkaon. So, masing na akong inatanan niya, provision, inayahalin sa kay Adonai Yahuwah. Ang pagigugma sang aton amay nga si Adonai Yahuwah, pati paagi sa mga kabataan mo nagadulong sa imo sa mga pagkaon kay mo pagkinanglan, babatyagan man ang kainit sang pagigugma. Siyempre, mapatyagan mo gid sa kiti na ginapangayo nimo ginahatag man niya mo. Hindi iya magdugay, ang nimo ginapangayo. Kag sa akong pangamuyo ko, hindi pa ko katapos pangamuyo ara nang kapanuktok na kwarto. Ako nang masiling bilang senior citizen man. Hindi kita yan magkalipat o hindi gato niya pagkalimutan ang kaayos ang Diyos, alwan, mahinang panon, mahigugmaon. Kung ikaw magpangayo, ikaw din paghatagan. Diba? So, ang dira sa Bible na kung ginatuhan ta na siya, huwag gid siyang rason nga ang ginapangayo mo hindi iya paghihatag. Ihatagin niya. Anong una nga tika nga dapat nila himuon para ang imo eksperyensya, mga eksperyensya Manila? So, basa sila sa laan niya kasulatan, basaon nila da ang mga decree, God i-declare, no? Bala batunon man bala nila si Ginoong Kristo bilang ilang personal na manluluwas? Siyempre dapat amo kinamuna, may sinner's prayer, may amo na. Sinner's prayer, dapat ikilalahon nila na sila makasala, pag sila man makasala, pero ang Diyos ay hindi malayo sa tao na nagapanawag sa iya. Pwede ta opdan atong tumalanaw sa isa ka pagpangamuyo nga ginabaton nila si Adonai Yeshua bilang ilang personal nga manluluwas. Kag may sinner's prayer sila makatapos. Dapat yun ang tagsa-tagsa, come to me those who are heavily laden and I will give you rest. Bereshit bara Elohim itha Shamaim va itha Ares. Amay nga balaan sa sining hapon, kay balo kami nga ang imo presensya, yari sa tunga namon, gani o Ginoo sa sining nga tion, Father God, kami nagpangamuyo sa iba namon nga mga kauturan, labi lagi sa mga senior citizen, nga hindi kay balo magpanawag sa imo o Ginoo, paagi sa sining pangamuyo, Lord, nagatubo kami nga yari ikaw nagapapatid sa amin.
Sa imo Ginoo, sa imo nga kaayo kag kaayo nimo o Dios, wala kami sa ibang nga sandigan kundi ang imo promisa. I-deklarar ang imo Ginoo nga mga saad. Salamat Ginoo ang amon mga kauturan. Bisan pa o Dios nga wala sila pagi sa sini nga pagpangamuyo Ginoo, malambot sila matandog ang ilatag sa tagsa Ginoo katagi pusoon. Kani Lord salamat. Sa gyapon o Ginoo, ginabalik namon ang tanan nga himaya, kadayawan, pagpasalamat sa imo. Sa gyapon sa ngalan ni Adonai Yeshua. Amen. Amen. Ang naglak Pamahaw pa niya, yatig ang kinit. O na, Eco-friendly ni siya. eco-friendly git. Una bis nga tanan, hindi ka na magputol sa kahoy na himuon mga gatok. Mabulig sa aton nga ecosystem. Especially sa aton nga ozone layer. Kaya malakat Pilipino inventor na nag-imo. We have nga nasik na ang blueprint. Correct. It is for we are all actors of our own movie, which the director, ang scriptwriter, Diyos, nga agin mando sang Ginoo. Adam, hindi ka magkaon sang prutas, sang maayo, sang malain. Correct. Does that imply for us nga magpakabubo, nga ang gusto sa Diyos, hindi ta mag-seek sang truth, but it is something that it is in us. Ang una, God made man in His own image and in His own likeness. The wholeness of God Himself. The pattern. The pattern. Actually, it is the first law. The first law that was broken. Kahit tungod na break to, ginimo iya. Ano da? Nadula ang worship patungtod. Ano nga? Because that moment, Adam hid from God. We hid from God. That's because he broke the law. That's because he broke the law. That law is the dependency of man to his source. Now, if I give you the right to have that source, may kinakailangan sa akin. But because, kabalo ka, what is in me, you have in you, ano lang gini mo? The guidance from the source. Since you have everything with the thought, you have everything, you don't need God. As human, we are created by God. So naglabot na subong sa aton nga panahon, we call this our time of dispensation. Na ginhatag sa Ginoo. So pasubong ang ginhambal dira nga insegregate ni gani ang aton mga responsibility. Correct. Oh. Hindi tanan evangelist. Oh. Hindi man tanan Five musician. folds. You're talking about the five folds, yes. Oh. Yes, no. So, ini siya, ginabantayan man isang destroyer, gina-altered. The true physician is Jesus Christ. Diyan nung natabo, sabi mo, nabuya ko na itawgon ko nga doktor. Doktor ko niyo? Kabalo ka mo kung di naghalina siya nga mga program. That is the Alma Ata. Sa panahon ni Pope John Paul, kini mo ina. So, that is a human nga pag logic. Dayaw sa tao. Pero in reality, the true physician is Jesus Christ. Bisan pa niya ito mga nag-practice. Pag-gyapon, under-gyapon sila sa standards ng WHO. That's why nga subong aton government, nagasunod lang kung ano ang mando sa aton nga DWH. And then, ang ginpasar subong nga anti-terrorism law, nga which is nag-agi sa medical nga missionary. So, ang IETF, kung atong sundon, kung hindi kita sini magsunod sa ilang mga patakaran, we are violating the law. Kay law na atong istoryan kay ina. That's why nga we need the wisdom of God. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So, mabalik gyapon kita sa pattern nga maglabaw ang divine prescription nga amo ang dapat natin sundon ang mando sa Holy Spirit. Hindi kay asang human enactment.
So, pero ang dira nga basta sa Ginoo lang nga makadayaw sa Ginoo, we need to follow the laws of the land. Mga kasubuan sa Submission. Oo. Submission. So, amo ni nga dapat naton nga ipangamuyo sa Ginoo. That's why ini nga ang aging pangtikbo ni Jesus Christ sa una. Ang mga lamisa to nila. Kay ang balay sa Ginoo nga gimpatindog Kurya Konduma building. Ipatindog dito nga templo. Ang purpose na it's prayer house. Prayer house. Yes. So that's why our body, kita mismo, this is designed to pray to God, to depend. Isaiah 59 verse 2, amo na ang nagpahamulang sa aton sa Ginoo because of our iniquities. And sa aton nga paglapas, amo siya ang nagpahilayo sa aton sa Ginoo nga sa bagay nga hindi siya gani ang makamamati kung nalulong na tato. Pero ang purpose ng Ginoo is to save us. Why siya nagkadto dili sa mga matarong kundi sa mga makasasala. We should be preparing right now. Iti kung tulukon ta kadamo na subong sa mga hinampulanay, ampol sa COVID, ampol sa tanan-tanan. But as long as we have the privilege, we could share na unahan ang Ginoo. Yes. Pinaway na nothing but make God first, always first, in the name of Jesus. Back on the pattern which is Jesus Christ. The Christ-like character and ang His Word is our built-in giya by the guidance of the Holy Spirit nga amo ni siyang kapuyo sa aton as a temple of God, our body. So makasiling ako nga inaya hindi na sa makulang kay kung pangayoon tang walang espiritu, the Holy Spirit is the one to reveal us kung ano ang dapat nga task na ginhatag sa aton nimo unta. So amo na siya Sir Alex nga ang Ginoo may ara gid siya nga purpose sa aton is to praise God. Amo lang gid ang pagdayaw lang gid sa iyo. Correct. Amen. Okay. So mga kahidlaw nga nagapadayon lang taw sa sining programa ang aton nga live streaming nagapadayon kag mangin isa ini ka avenue na sa diin kita magatalakay sa mga importanteng mga bagay kay kita nagabilib pud kay pasubong kag sa kay Sir Joe nga everything comes from the source and therefore the very pattern is our temple which is our own body nga ginluwas ng Ginoong Kristo pag siya dugo gimbakal niya kita kag kita nangin mga pari kag kita nangin mga propeta para nga mag-alagad sa iya Dios kamay nga nangakik siya. I know nga kadamo sa mga panimalay nga ang ilang mga kabuhi do kaangay sa mga lamisa nagabinalintong kag nga anahimo na nga nagakalatabo na. It's because all he wanted was to reveal himself. The revelation of himself that he is the Son of God. The revelation of himself that there is only one Father, and that Father is the source of everything. Since nga naging kaangay na kita sa iya because of the eating of the fruit of the knowledge of good and evil, the only thing that will determine us apart from him, so that he will be able to put disparity between him as God and we are his people, is the Lord Jesus Christ himself. The perfect temple, the perfect pattern nga ma-undergo kita sa iya because He's the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through Him. So, our focusing lens will be in the perfect pattern, which is the Lord Jesus Christ. And we are but beneficiaries because we subjected ourselves before Him, and therefore we are being called as sons and daughters. And therefore, we are, what we eat, because what we eat is the flesh of the Lord Jesus Christ, because as He said, as you eat my flesh and drink my blood, you will have life in you. So the real drink, the real bread is the Word of God, is the revelation of the Holy Spirit, it's the Torah, the law, which comes into perfection through Him, and we are also inviting the prompting of the Holy Spirit every now and then as we face this pandemic, as we face these seas, whatever obstruction that we're having right now. May mga floods, may mga earthquakes. NASA are expecting meteors to fly by.
dapat mangi prepared ang bilog ng kalibutan sila. So, we are still cleaving onto His name, in the name of our God. Taklo man na siya na isang buwan, matandog sa mga pinilak. May lock man na, hindi na madali-dali. Abre, gamit sa bata. Ang aton nga portable stove, may ara na siya nga cover, no? Kung tapos mo gamit, kung gusto mo gid lang nga magtaas ang kabuhi, sini nga portable stove mo, gamit mo, pagkatapos mo gamit, tigang, pwede mo na siya nga trapuhan, dahil ibalik mo sulod siya nga sulod lang. 650 wholesaler kita. May duha ka canister nga paman, stainless aluminum. Alright, ini sa kagid ka dako nga bulig ilabi na gid nga sa subong nga panahon halos ang tanan nagakinot kag nagakini sa mga galastuson sa sulod balay. Gani ari ang teknolohiya nga gina-introducer sang aton nga utod nga sa diin ara man sa ministeryo sa Ginoo. Gani aton siya tagaan sing igtalupangod kag focus. Hidlaw-Sadya ba natong pinihon, ari kita apel sa balay pinikunan sa mga kauturan sa Ginoo, mga pastoran. Revival to Save Church and Ministry. Ang ina pastor wala iniwan kundi ang si Pastor Marlon Suarez, kung siya ayon nga rin mo diri subong. Maghatag kita sing impormasyon na tungod sa teknolohiya nga sa diin makaipid ikaw tungod nga may dako nga disparity ang presyo sa normal nga gatong sa sini nga innovative nga canister. Ari kita subong sa pag-interview agod nga sa din aton nga matagaan si igtalupangod ini nga bagay. Pastor, mayong adlaw sa imo nga gina-offer sa aton mga kauturan dinhi sa siyudad sa Bacolod sa tanan nga mga netizen nga nagalantaw sa sining live streaming. Diin ni nagaling mo product kag anong ngalan sa kompanya kag paano ang isip. Ang aton nga produkto o labi sa matanan, mga tao sini nga nag-imong taga Davao, the place where born our president. Dito sa Davao, madamo naman to mga nagagamit ng sini nga produkto. Sa una, ang ini nga produkto wala pa gintahanugutan sa gobyerno. Tungod kay ang canister, hindi pa ni siya qualified. Hasta nga ang mga inventor sini, ginmodify na ang canister. Kaga mo na ang resulta, may ara na kita sa ginatawag na LPG, aluminum canister. Kaga nga aton yung company, tripler. Sunod man kita sa layi sa ating gobyerno. No? Gahatag man kita sa tax. We have a certificate of registration. May ara kita from the Department of Energy, Industries Management Bureau, no? Amo ning aton nga mga dokumento nga we are legalized to operate. Amo ning isubong ang epektibo nga gatong. Ginbutang naton siya sa gamay nga canister kay nga kung LPG user ka nga mga 11 kg, 50 kg, no? Mas mahal ang presyo na yan. Lalabot na mga 800, 700. Kung wala ka sa amo ng kantidad, hindi ka katigaan. Pero kung may ara ka nga 20 to 25 pesos, pareho, makatigaan ka na dayon. So, hindi sakit sa bulsa. Ang mga iyang portable stove nga ginagamit natin. Ano yung mga taga Negrosanon, especially mga Bacolod nun. Order na kamo sini, hindi ka gid maginulsol kung magamit ka sini. No? Pwede ka man mamaligya sini kay wholesaler kita. O ipalantaw ko sa inyo kung paano gamito na. Pila ni gani ang stove? Ang stove naton 650 wholesaler naton. Pero ang retail naton
800 pesos. Okay. Amo na nga aton nga retail. Tapos malanggali magtakod. Tapos lang ariyo, ibutang mo lang na daw. Ayun. Amo na siya kung paano siya Kung itakod. paano siya itakot. Then i-close mo siya. Okay. Yan piton. Way ka sang kakulba kay nga, basi ka pamangkot ka nga, basin maglupok o ng kalayo maglampot di. Oo. Ariyo, kung paano ka epektibo ang aton nga produkto, sindihan ko, kag ibutang ko na ang kalayo siya nga sulod, way gid ka lupok. Okay. Araw. So, Tungod kay kuan siya. proven, silyado Aluminum. siya. Aluminum siya. O, in the same time, silyado, kag Silyado kuan siya. gid ang aton nga produkto. Ina Okay. nga ging obra Oo. para mangin safety ang tanan. No, mayo. Amo na itong product naton. So ang aton nga company amo lang ni Tripler. Tripler. Di Pero mayo. pwede kita kabaylo sang ini aluminum canister. Triple ma-save. Sang sa regular nga ginagamit sa sulod balay sang pagluto. Sobra gid sa ma-save na. Hindi lang kay triple. Hindi lang kay triple. Pila ka oras kung ma-consummate mo ang bilog nga canister. Dalambot ni siya 6 to 8 hours Okay. kung gamitan mo gini sa sigisig. Ang tig-angon mo, pila man lang naya ka minutos lang na yan, no? Sa normal nga tinigang sa imo eksperyensya, pila ka minutos makapabukal ikaw. Mga 2 to 3 minutes. Init gini. After nga makapabukal ka sa isa ka tinigang, pwede pa balayhan nga makaluto ka pagid. Oo. 3 times ka luto sa kanon ng sudan. Pila ka adlaw naman ang imong bantaon nga maubos na siya. 2 to 3 days. Mga 3 days. 3 days. 3 days. Di na ka pa magmakal naman, liwat. Ma-refill ikaw. Hindi mo pag ihaboy ang canister. Ready to refill na ni siya nga canister. Okay. Amo ni siya ang authorized nga pwede na nga refillan. Sigurado gid nga kadalagan ang ilang makuha. Ang amon nga lugar ari kami di sa Fortune Town. Pwede gid kamo magbisita diri sa kilid sa Seymour. Kag pwede man kamo mag-contact sa Hidlaw-Sadya live streaming sa Facebook. Any orders pwede gid kamo madiretso dira. Comments lang kamo, order lang mo dira isang pila ka bilog kay pwede naton nga deliveran. So, gina-encourage ko gid kamo tanan nga support this product, especially yung mga Christian kag nakalantaw sa nga live streaming. Mas maayo nga diri kamo magbakal sa produkto than sa iban nga mga unbelievers, no? Kaya ang aton nga products, ang aton nga sales, kalabanan ginagamit natin for the ministry purpose. Pang Diyos, hindi nga aton nga tinutuyo nga kita nga nagahimo sa nga klase nga livelihood. You are not only supporting the person, but you are supporting the whole ministry of our Lord Jesus Christ. God bless kag maibig niya kadlas. Well said, Dr. Alex. We know not all things we have spoken and discussed. Posible ka na siguro hindi napan sa mayo ang mga discussion. But I believe it is for one thing and one thing. Isa pati ang viewers. If we seek things of the truth and of our relationship with God, it is the Lord that will explain everything. Yes. Amen. So let us put ourselves ato ni butang aton pangununa kung gina-invite namon kamuda sa online right now whatsoever things nga ra si mo tagipuson that it's only that God could touch right now sa aton mga ginapaligban. It is only God could give solutions kani right now. We give our minds, our worries, our heart unto the Lord. Father, Abba Father, we thank you so much that this very moment, this afternoon, this time, O God, Ikaw ang Diyos nga nakakita sa tagsa na mga pangunaw na puso. Yes. That right now, God, we are overwhelmed by your presence right now. Yes. Lord, salamat gid nga sa tanan sitwasyon hindi kung sa imo, Diyos. And so, in the name of Jesus, Father, we ask of you, touch each and every one of us. Ano man ang among sitwasyon,
ano man ang amon nga status, ano man ang amon nga ang panindugan, that God touch us with your peace, your shalom, O God, Lord, that surpasseth all understanding, that God mahang panamon ini tanan Ginoo. Ug samtang sa imo pagtandog samon sa imo pulong, that we would receive the healing, O God, the healing in our souls, the healing in our body, the healing, Lord, in the relationship, maski pa sa among finances, maski pa sa tanang nga level sa among pangabuhi, Ginoo. God, you are our Jehovah Jireh, ikaw to provide sa among those things, O God. And right now, in the name of Jesus, salamat. We thank you so much, O God, for letting us, allowing us to touch, O God, the subject, Lord. Subject, kung sa din ikaw nagapahiwatig sa amon, God. It is always the pattern that you have already made nga dapat mangin amoy na o Diyos ang among pagalaktan gani Ginoo. Salamat gid. It is in the humility of our mind, of our soul, of our intellect that God we submit upon your pattern. And Father, we thank you. Holy Spirit, we acknowledge your presence in our lives, O God. And thank you so much, O Lord Jesus Christ. Thank you so much for your sacrifice. Thank you so much, O God, for interceding for us. Thank you so much, O God, for letting your blood flow for us, O God, right now. Lord, salamat gid nga sa kasubong gid sa kabuhi sa babae nga ginadugo nga maski gamay lang nga amon matandog. Ang sid lang sa imo nga bayo nga amon matandog, Ginoo, that God we would feel the healing, Father, right now. That there is healing upon each and every one of us, Lord. And keep us, O God, Lord, from the attacks of the enemy. Ikaw naghambal sa mga pulong that this moment is not a moment for us to move, but be still right now, Lord. Our mind is at still, O God, Lord, is at peace. Kung kabalo kami, the battle belongs to you, O God. And Ginoo, wala kami sa ibang andong kundi sa imo matubyan tanan kung balik. Dungog, himaya, pagsimba, pagining among pamuyo, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Yes, we say amen and amen. Galing ang tanong Hidlaw Sadya! Bakit alis kaswagan sa atong probinsya? Sa gugma, gintuga ka gintuman. Tiil nga isla, buglas ang Sri Vijaya. Legos na duha, Orient, Occidental, langit kagduta. Lamangan ang kaluluhan, ilang nga gintuman. Kagintuman, tugon sang kasunatan. Salag mo, Negrosanon, akon handom sa imo, tindog ka, Negrosanon. Makitang pag-uswag mo, mamagidahit, mahari, kanapanwahan mo, makailiwan. Imo katahon, Negro, makidahit, swagan sa atong probinsya. Sa gugma, gintuga ka gintuman. Langit sa duta, para kay sino man, para sa tanan basta tampad lamang sa pagtuman. Wala kapiutang padayon ng kauswagan, kung master plan sa buong